Mejuah-juah man banta kerina ras selamat wari Minggu. Enggo sada pekan enggo sibentasi kebaktin pekan doanta, bage semalna bas gerejanta, maka silakoken me lakon persadan si badia. E maka man banta kerina ngawani perpulungen, gelah enggo sisikapken i lebe-lebenta roti ras anggurta. Bujur. Gelah sibengketi kebaktinta, mari sipebulat ukurta, radu ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Bapa kami si ringan i bas Kerajan Surga, isehken kami bujur man baNdu i bas wari enda, Tuhan, i bas penemani Tuhan kegeluhen kami. Janah iatankenNdu ka kami ngikuti kebaktin minggu enda. Aminna pe reh keadan si bagenda rupana, tetap kami lit i bas kejuah-juahen. E maka de Kam dage si masu-masu kebaktin kami enda, terlebih-lebih kemahen Tuhan si nehken kerna kebenaren Kata Tuhan. Gelah arah kebenaren Kata Tuhan enda banci iantusi kami jadi nambah-nambah kemalemen ate man kami kerina perpulungen. Terpuji Kam Tuhan, arah AnakNdu Yesus Kristus, iendesken kami pertoton enda. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, Minggu enda e me Wari Raya Pentakosta, si ertina Dibata nehken pedahNa mereken Kesah Si Badia si jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. E maka, arah kebaktin enda, mari sitalangi pusuhta guna idemi Kesah Si Badia. Perpulungen radu ras kita tedis kerina. Tupung tedis denga, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 244, siendeken kari ayat 1 ras 3. La ersada ras Dibata, maka aku tutus e rembak min ras Kristus pe. Kadungna lanai latang. Haleluya, la puji, asa lalap bandu min. Kebaktin Pentakosta enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Jesus Kristus, si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhta. Amin. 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 Erjabap malekat nina, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Perbahan si e me maka anak si ipupusndu e pagi badia janah igelari Anak Dibata." Lukas 1 ayat 35. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Tuhan, alu radu rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 197, siendeken nomor 1 ras nomor 3. Perpulungen kundul. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas Kesah Si Badia. Dibata Bapanta si mulia, enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nampati manusia. Kesah Si Badia e me penampat si mereken gegeh ras kepentaren si ipadanken Dibata man banta. Marilah siakuken kinilangasupenta guna nggeluh i bas Kesah Si Badia. Nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak. Ngaku aku, Tuhan, megati lenga kusikapken pusuh ukurku. Jadi ingan KesahNdu si Badia engkuasai kegeluhenku. Ngaku aku, Tuhan, megati aku lupa, maka enggo ibereNdu Kesah Si Badia jadi penampat man bangku. Seh maka megati bene ukurku i bas ngalaken perbeben. Lepak aku i bas encibalken diri nandangi temanku manusia. Mari tole nggejapken kelepakenta i bas paksa teneng si benaken. Siakuken dage salah lepakta man Dibata, arah ende-enden nomor 118, siendeken nomor 1 ras nomor 5. Alu mehamat perpulungen tedis. Kata pergegeh i bas Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, guna mpegegehi kita i bas geluh enda, nina, "Kubereken kesahKu man kerina kalak, janah kerina kalak si mindo penampatKu terkelin kap." Joel 2 ayat 28a ras 32a. Sipuji Tuhan, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 187, si endeken nomor 1 ras nomor 3. Perpulungen kundul. Seh kita gundari ngoge Kata Dibata bagin si pemena si ibuat i bas Galati 5 ayat 16 seh 26. Galati 5 ayat 16 seh 26 iogeken kami man banta, bagenda Kata Dibata. Sura-surangku, e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ola iikutkenndu perukurenndu secara manusia. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen. Janah si enda ertina maka la banci idalankenndu peratenndu. Adi Kesah Si Badia negu-negu kam, lanai bo kam i teruh undang-undang. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap. Si enda teridah i bas erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala ras erbahan ilmu sihir, si musuhen, rubati, mecimberu, perampus, dingen kepentingenna saja ngenca iukurina. Erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak. Si cian-cianen, mabuk, pesta minem-minem seh mabuk ras si debanna. Kukataken bandu genduari, bagi enggo kukataken bandu nai maka kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si bagi enda labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagin. Tapi ulih Kesah Si Badia e me, lit kekelengen, lit keriahen, dingen lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia, setia. Meteruk ukurna dingen ngasup ngkuasai diri. Kerna si enda la lit isingetken pe i bas undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta, e maka lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e. La banci meganjang ukurta, ntah si tokoh-tokohen, ntah pe si cian-cianen. Seh jenda kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Guna ngaloken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Dibata Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu i bas wari MingguNdu si badia enda, Tuhan. Wari Minggu Pentakosta. I bas kami nginget mulihi, kuga Kam nehken padanNdu, maka labo itadingkenNdu anak-anakNdu i doni enda melumang. Ibereken Kam penampat, e me Kesah Si Badia. Dage Tuhan, pasu-pasu kami alu kataNdu i bas kesempaten enda, ngerana Kam arah kemahenNdu, man ngawan ni perpulungen Tuhan pe, anak-anakNdu si enggo ersikap megiken kataNdu i bas paksa enda i japa pe ia ringan, i bas jabuna sekalak-sekalak. Kuasa Kesah Si Badia si pepanken kata Tuhan, si peangkaken kata Tuhan. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas Minggu Pentakosta enda ibuat erpalasken Kitab Jesaya, bindu 63, ayat 11 seh 14. Katana bagenda, "I jem teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas, kempak Musa, suruh-suruhen Tuhan nai. Janah nina, 'I ja genduari Tuhan si ngkelini peminpin-peminpin bangsana i bas lau lawit nari? I ja kin Tuhan si mereken kesahNa si badia man Musa? I ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen si mbelin alu kuasaNa arah Musa? Erbelah ibahanNa lau lawit, jenari itaruhkenNa bangsana arah lau si mbages e, gelah datca gelar si termurmur seh rasa lalap. Arah penegu-negu Tuhan, perdalanna paguh desken kuda i mbalmbal, janah la pernah tertuktuk. Desken rarasen lembu si igera ku baluren si mehumur, bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsana. Itegu-teguna bangsana, erkiteken si e ermulia gelarNa." I jenda sehna. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, semalna ya, adi ikataken sesekalak itegu, ntah pe perlu itegu, megati man anak-anak. Anak-anak si sangana erlajar erdalan, e maka perlu ia itegu. Ntah pe anak-anak e tenang kal akapna, meriah kal akapna, bangga kal ia. Dikune sanga erdalan e itegu. Aku kuidah dah kam, Gifti, megati. "Pegang tanganku, Pak." Aku umpamana arah kemuhenna, "Pegang tanganku, Mak," nina, maka tenang kal akapna. Itegu ia. Bangga ia, ikawali bapakku e aku, itemani mamakku e aku. Bagem anak-anak, senang kal ia. Anak-anak ndai perlu itegu, tentuna gelah ula ia guling, gelah ula ia ndatken cilaka. Bage pe megati kalak si perlu itegu, kurang sehat, kurang megegeh, tah pe kurang pengidahna. Kalak si mbaru sehat bage dah kam. Ih, tegu-tegu ia, tegu. Ula kari guling. Tegu, tegu ia. "Eh, kuja kin atendu e?" "Ya, kutegu kam," ninta. Tujunna gelah ola guling, gelah ola papak. Tema i bas minggu enda, i bas peringeten wari nusurna Kesah Si Badia, itegu-tegu Tuhan bangsana. Bangsa Israel paksa si e kenca mulih i pembuangen Babil nari, igejapken bangsa Israel enda maka Dibata me si negu bangsa Israel. Dibata me si mulahi bangsa Israel lako mulih i pembuangen Babil nari. E maka ipersingeti Nabi Jesaya. Ipersingeti Nabi Jesaya mulihi bangsa Israel kenca enggo mulih, gelah mereka hidup dalam kehidupan yang baru. Mereka sudah harus menunjukkan tanda-tanda pertobatan. Mengapa? Karena bangsa Israel dibuang ke Babel pada saat itu, itu semuanya adalah karena kesalahan yang dilakukan oleh bangsa Israel sendiri. Bangsa Israel yang sudah menyimpang daripada jalan Tuhan. Lupa bangsa enda, sebab enggo lit perpadanen bangsa Israel ras Dibata. Tupung Dibata mbabai bangsa Israel i Mesir nari ku taneh Kanaan, enggo lit je perpadanen, tupung ibereken Dibata undang-undang arah Musa. "Adi patuh kam dalanken katangku, kupasu-pasu kam. Tapi adi la kam mehamat man bangku, nimpang kam i bas katangku nari, i bas perentahku nari, maka la banci lang kuukum kam." Jadi bangsa enda enggo nembah man berhala-berhala, pemimpin-pemimpin bangsa enda, raja-raja, lanai ncidahken kehamaten man Tuhan, lanai nehken tanggung jawabna. Mperdiateken diberu balu-balu, mperdiateken kalak melumang, si medanggel geluhna, lanai isehkenna keleng ate Tuhan. E maka Dibata nehken rawana, bangsa enda ibuang ku Babel. Tapi Dibata labo rasa lalap. Rate nembeh nehken ukumenna. Iberekenna kesempaten man bangsa enda lako mpelimbarui kegeluhenna. Jadi endam, kenca enggo mulih bangsa Israel i pembuangen nari, gelah bangsa enda ipelimbaruina min kegeluhenna. Mulihi min ia nggit itegu Dibata, gelah olanai papak. E bagi kata tandai, adi la itegu dah kam, guling me ia, adi la itegu dah kam, papak me ia. E maka nina ndai, arah kata Dibata si ialoken kita, i jem teringet bangsa enda. Kuga penegu-negu, penemani Dibata bangsa Israel i Mesir nari ku taneh Kanaan. Mentasi gurun pasir. Tapi i je pe iasuhi Dibata bangsa Israel. Laut ibelahna, gelah banci bangsa enda mentas. Iberena pangan, inemen, seh paksa Josua. Tuhu ndekah bangsa enda bas perdalinen erkite-kiteken, i je me Dibata ncidahken kuasana. Ndekah bangsa enda itegu, seh itaruhkenna ku taneh Kanaan, bangsa Israel, si sampur dadih ras tengguli. Jadi, senina ras turang, erpalasken tema i bas wari Pentakosta enda. Itegu-tegu Tuhan bangsana, tek kita. I bas masa-masa pandemi virus corona enda, tetap kita tek, maka i je pe itegu-tegu Dibata me kita. Dibata ngerana arah pemerintahta, tim medis, lako erbahan protokol-protokol si harus man patuhen. Jadi bagenda, sue ras kata Dibata si nisehken Rasul Paulus man perpulungen Galati. Jadi, kegeluhenndu bebas, nina Rasul Paulus, bebas kita, bas kegeluhen enda pe bebas. Bebas. Tapi jagalah kebebasenta e. Jaga. Tentuna bas kegeluhen enda pe lit aturen-aturen si mendalanenken. Aturen-aturen e, e me merupaken penegu-negu. Jadi tek kita dah kam senina ras turang, peraturen-peraturen si nibahan pemerintahta pe, physical distancing nina, jaga kebersihan, 20 detik cuci tangan, enggo lit aturen cuci tanganna pe. Sabap mbue kang kalak cuci tangan pe menajaren denga. Dia pe kakakndu gelgel. Meros kang kalak i bas cuci tangan e pe. Menajaren denga, maka bagaimana cuci tangan baik, nina. Sebisa-bisanya kita lakukan kegiatan banyak di rumah. Tek kita, maka penegu-negu. Itu adalah penuntun. Tegu-tegu ningen e dah kam penuntun. Protokol si harus sidalani. Gelah kita juah-juahen. Adi ku ja kita, ku darat kita, subuk sehat tah la sehat, pake masker, sipake. Jadi masker sipakendu e, adi enggo pakendu sekali, ulanai cuci nina, ulanai ka cuci, lit ka kalak brosna ka, enggo ka pultak-pultak, e pe pake. Sekali enggo kena. Jadi, adi kurang sehatna, ula nde lebe ndarat nina, ula ka ndarat, ula ka meliarsa. Lit protokol-protokol, e merupaken penegu-negu, sebab lit kang kalak dah kam, lit kang kalak bagi kambing, latih kal negusa. Nado, ngelawani. Bebas memang kita, bebas. Tapi ingat, kita itegu-tegu gelah ula kita cilaka, gelah ula kita ndatken kiniseran. Bage nge. Bage. Jadi, Paulus ngatakenca man perpulungen Galati, "Bebas kam, tapi jaga kebebasenndu e. Ingat, maka kam enggo itebus Tuhan Jesus. E maka jagalah kebebasenndu." Dage senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, lit telu si isehken kami si jadi penekanen i bas khotbah minggunta sekali enda. Si pemena, ingatlah, Dibata e perkeleng kap. Sekali nari, ingatlah, Dibata e perkeleng kap. Jadi, ibereken Dibata gia aturen-aturen, ibereken Dibata gia hukum, arah e ia negu-negu kita gelah ola kita papak. Jadi, si e kerinana ban keleng atena. Nulih kita dah kam menaken kin itepa Dibata doni enda, ijadikenna manusia, itamakenna bas Taman Eden. Manusia enggo erdosa. Manusia enggo erdosa, tapi cidahkenna keleng atena arah Nuah, ndeharana, anakna bage pe ras permainna. Patuh Nuah, ban perahu Nuah kerina, patuh ia, kalak si nterem sada pe la patuh. Kai jadi? Nuah terkelin ia ras sada jabu, bage pe anak ras permainna. Tapi kalak si deban kernep kerinana, em ulih la patuh. Bage pe kuga Dibata milih Abraham lako jadi bangsa. Tadingken, patuh Abraham. Patuh Abraham. Kubereken anak man bandu bagi bintang i langit, bagi kersik i tepi lawit. Sabar Abraham, patuh ia man Tuhan. Seh me ibereken Dibata anak ku tengah jabuna, patuh ia. Bage pe ipilih Dibata, aminna gia bangsa Israel i taneh Mesir. Ipilih Dibata Musa lako mbabai bangsa enda seh ku Josua. Ibereken Dibata protokol-protokol, undang-undang, aturen-aturen, e kerina penegu-negu gelah ola kam papak. Tapi adi sinen, nterem kang kalak si papak, si la patuh. Kai si jadi? Ukumen idatca. Bage pe Dibata la pernah nadingken anak-anakna tinepana i doni enda. Ia jadi manusia arah Yesus Kristus. Uga nggeluh si ngena ate Dibata, em si nilakoken Jesus sedekah ia nggeluh. Kenca ia nangkih ku surga, "Labo kam kutadingken melumang," nina, "kubereken me penampat man bandu." Em wari si sekalenda. Wari nusurna Kesah Si Badia. Jadi e ngatakenca senina ras turang, labo pernah kita itadingkenna. Seh paksa enda, ikawali Dibata kita arah Kesah Si Badia. Man banta kerinana iberekenna Kesah Si Badia, si ngajari kita. Jadi sigejap-gejapken dah kam, sigejap-gejapken, e kap keleng ate Dibata e. E maka lit pepatah ngatakenca, orang yang melakukan apa kata hati nuraninya, dia tidak akan pernah tersesat. E maka lit kalak si ngidentikkenca, suara Roh Kudus itu, Roh Kudus itu berbicara melalui hati nurani kita. Bagi kita ngelakoken sada-sada hal lah. Lit kebiarenta umpamana. Lit nge si begi sora i bas pusuhta nari. Ola mbiar, Dibata me ras kam. Tapi lit kang sora si ngatakenca, "Eh, lanai belit arapen e. Uga apa pe reh gawatna nari kami." Lit si ngatakenca dua sora e, dua. E maka kita i tengah-tengahna e, kuga kita megikenca. Tapi ingat, adi kita ndalanken penegu-negu Tuhan, kita ndalanken Kesah Si Badia, juah-juahen me kita. Jadi ingat, Dibata e perkeleng kap. Terlebih-lebih, i bas Dibata la pernah nadingken doni enda, nadingken anak-anakna melumang, iberekenna Kesah Si Badia man banta. E maka si peduaken, ukurkenlah kerna orat geluhta. Ukurkenlah kerna orat geluhta. Erpalasken penegu-negu Kesah Si Badia nge si dalanken sedekah enda, ntah erpalasken sura-sura ukur manusia. Jadi enda kita mengevaluasi diri, introspeksi diri. Kita lakukan, apakah selama ini saya melakukan sesuai dengan kehendak Tuhan, atau saya mengikuti keinginan daging saya, Piga-piga contoh ndai katakenna guna meteh biak-biak e si lit denga i bas kita, enda ya. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia, enda ndai si tersurat i bas Galatia ndai. Galatia 5. Sebab enda berlawanan, Kesah Si Badia ras sura-sura ukur manusia erlawanan. Jadi, perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap, si enda teridah i bas erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala, ras erbahan ilmu sihir, si musuhen, rubati, mecimberu, perampus, dingen kepentingenna saja ngenca iukurina. Erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak, si cian-cianen, mabuk, pesta minem-minem seh mabuk, ras si debanna, kata ras si deban enda melala denga. Endam, mari arah peringeten wari nusurna Kesah Si Badia enda, sisenteri dirinta, sipeinget-inget, siintrospeksi dirinta, lit denga nge biak-biak enda ndai i bas aku, lit denga nge enda si kudalanken sedekah enda. Ntah enggo nge kita ndalanken penegu-negu Dibata arah Kesah Si Badia, arah jae teridah, lit kekelengen, lit keriahen, dingen kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia, setia, meteruk ukurna, dingen ngasup engkuasai diri. Ape ka jaman-jaman pandemi virus corona enda dah kam. Nterem kalak lanai ngasup engkuasai diri. Sitik-sitik saja pusuh terganggu, minter naik emosi. Perbahan tangkelen kin pe mbue, mbabai bana ukur gulut pe. Tapi kuga i je? Kesah Si Badia si mpengasup kita menguasai diri nina. Endam. Jadi si dua enda erpalasken perukuren manusia kah si dalanken, ntah erpalasken sura-sura ukur Kesah Si Badia. Endam, ukurkenlah kerna orat geluhta, erpalasken penegu-negu Kesah Si Badia nge si dalanken, ntah erpalasken sura-sura ukur manusia. Sebab, inget senina ras turang, enda perlu kal si garis bawahi, perlu kal si garis bawahi. Nina, "Kukataken man bandu genduari, bagi enggo kukataken man bandu nai, maka kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia, si erpalasken sura-sura ukur manusia," si perlu si garis bawahi ya, "labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata." Enda. Ate Paulus ngatakenca, adi lit denga kin biakta erlua-lua, ula kal arapken kita masuk surga. Adi lit denga kin biakta erbahan si nggesuh, ula kal arapken kita dat bagin i bas Kinirajan surga. Adi lit denga kin biakta la meteh mela, labo kita atan. Ntah pe lit denga kita nembah man berhala, erdukun, okultisme, erbahan ilmu sihir, si musuhen, ntah pe lit denga kita rubati, ntah pe mecimberu, ntah pe perampus, ntah pe kepentingenta saja ngenca siukuri. Enda me atena ngatakenca, adi lit denga biak-biak si e, labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata. Alu bage, sope lenga seh padanta ras Dibata, lit denga kap kesempaten. Lit denga kap kesempaten. Bereken Kesah Si Badia si negu-negu kita. Pelimbarui dirinta. Pelimbarui. Jadi enda poin si peteluken ate kami ngatakenca. Berelah dirinta ipelimbarui Kesah Si Badia. Berelah dirinta ipelimbarui Kesah Si Badia. Jadi, kalak si mpelimbarui kegeluhenna pas bagi ajar-ajar. Adi gelgel ajar-ajar percikcik, langa ibengketi Kesah Si Badia, jadi perpang. Bagi sieteh, bagi Petrus dah kam. Sanga Yesus itangkap, "Ma kam kin salah sada ajar-ajar?" "La ia kutandai pe," nina. Tapi kenca enggo ia ngaloken Kesah Si Badia, ia enggo pang beritaken Berita Si Meriah. Seh kedungenna ia mate pe disalibkan terbalik, mati martir. Ikatakenna, "Aku la metunggung mate bagi Yesus. Balikken saja, takalku e banara teruh." E maka bage me riwayat kematian daripada Rasul Petrus disalibkan terbalik. Enggo pang ersaksi, enggo pang erberita si meriah. Adi gelgel percikcik salih jadi perpang. Si la tek jadi tek. Si gelgel pengarapenna doni salih jadi pengarapen surga. Jadi, mari kita pe i bas wari nusurna Kesah Si Badia enda, nggit mbereken dirinta ipelimbarui Kesah Si Badia. E si negu-negu kita. Jadi adi sedekah enda lit denga nembeh ate, salih jadi ngalemi. Sedekah enda aru ate, jadi reh tetapna ukurta, lit kap Kesah Si Badia si nemani aku, nampati aku, bage bas ukurta. Sedekah enda ceda ate, salih jadi keriahen. Sedekah enda tangis, salih jadi tawa. Sedekah enda perkisat, jadi mejingkat. E, adina kita enggo ibengketi Kesah Si Badia, sedekah enda la mediate, jadi kepate. Mediate kita nandangi temanta. Sedekah enda pelit, jadi melumbar. Ada peningkatan kualitas hidup. Jadi senina ras turang, ikutken penegu-negu Kesah Si Badia, maka seh kita ku keterkelinen. Senang geluhta, e bage. Jadi bahasa kami rusur, kita sedekah nggeluh i doni enda latihan menjadi penduduk sorga. Nggit kita mpelimbarui dirinta sampai kedewasaan Kristus, e bage. Jadi kita ngenda, e maka mari, i ja nari kita megiken penegu-negu Dibata e, itegu-teguna kita arah katana, oge Pustaka Si Badia, begiken kata Dibata, ras dalanken. Adi masa-masa enda dah kam, wow, luar biasa siidah memang. Tapi mudah-mudahanlah, seiring dengan banyaknya orang memposting firman Tuhan, sejalan jugalah kiranya pembaharuan-pembaharuan yang terjadi dalam dirinya. Jangan-jangan firman Tuhan yang dibaca, yang didengar hanya untuk konsumsi intelektual, tidak membuahkan perubahan perilaku dan perbuatan. Sibegiken penegu-negu Kesah Si Badia e arah kita ertoto, ertoto kita. Bagi Abraham, Musa, Daud, Salomo, nabi-nabi, ajar-ajar Tuhan Yesus, ertoto ia. Dibata e penasehat agung. Apapun yang mau mereka kerjakan, mereka naikkan dalam doa-doanya. Mereka naikkan, "Tuhan, ajarlah aku untuk melakukan. Tuhan, tuntunlah aku. Apa yang harus aku kerjakan, Tuhan?" E maka kita pe, sope ngelakuken kai pe, pido lebe penegu-negu i bas penasehat agungta, sehken arah toto. Puji Tuhan, enggo erdalin pekan doanta 10 wari GBKP ertoto, anem gia silakoken bas jabunta sekalak-sekalak. Wari enda sidungi me situtup alu ngelakoken lakon persadan si badia. Senina ras turang, arah lakon persadan si badia enda pe ipersingeti kita mulihi. Maka itegu Dibata kita lalap, iberekenNa AnakNa si Tonggal, lako negu kita. Ia me si jadi teladan. Em si man usihenta. IberekenNa AnakNa si Tonggal, kesahNa pe iberekenNa, darehNa pe iamburkenNa, guna engkelengi kita. E maka ola mbiar senina ras turang, anem gia paksa enda kiniseran si mesangat ndempar kegeluhenta erkite-kiteken virus corona enda, tapi arah lakon persadan si badia enda ipersingeti man banta mulihi, maka Dibata la rahan-ahan kelengi kita. DarehNa, kulaNa pe iberekenNa. Jadi enda me salah sada tujun kita ngelakoken lakon persadan si badia enda. Maka itegu-tegu Dibata kita, AnakNa si Tonggal pe iberekenNa lako negu kita. Lako negu kita. Ia me permakan si tuhu-tuhu. Madah kam megati iandingken Tuhan Yesus enda, e me permakan si tuhu-tuhu. KesahNa pe iberekenNa guna rarasen biri-biriNa. Megati sidah gambar Tuhan Yesus ngangkip anak biri-biri, lit cikenna. Handam, ia arah lebe, biri-biriNa ndai arah pudi kerinana. Ku ja erdalan Tuhan Yesus, ikut-ikut biri-biri ndai. Reh serigala, reh perampok, ia lebe ngalakenca. Em ertina ia ipakuken kayu persilang. Dia yang menghadapi itu semua. E maka megati kataken, ia jadi kahul, jadi gancih. Wow, luar biasa. Mpersingeti kita mulihi, e maka ola kita mbiar. Virus corona enda akan berlalu dan sampai kapan waktunya kita tidak tahu. Tapi ingat, Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Dia pasti menuntun kita. E maka, begiken ka rusur katana, ndalanken ka katana, kai anjuren pemerintahta, mari siikuti protokol-protokol si bage rupana, gelah ola kita papak, gelah ola tambah-tambah kiniseranta. Pindo kai sura-sura Tuhan. Jadi, arah lakon persadan si badia enda, aminna gia kita la ras pulung kerinana, Kata Dibata enda mpersingeti kita mulihi, mpetetap ukurta mulihi, maka Dibata keleng kal atena kita, la ia rahan-ahan kelengi kita senina ras turang. Jadi, ola nai tersungkun-sungkun bagi bangsa Israel ndai arah khotbah ndai. I jem teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas, kempak Musa suruh-suruhen Tuhan nai janah nina, "I ja genduari Tuhan?" Banci jadi nungkun-nungkun kita rusur, "I ja genduari Tuhan? I ja Tuhan maka langa berekenNa pemeteh man manusia gelah dat vaksin, gelah dat tambar? I ja genduari Tuhan? I ja genduari Tuhan?" Akap kami enda labo penungkunen si tepat. Si man sungkunen e me, "Enggo nge kupelimbarui diringku?" E nge si penting. Megati Tuhan e siakap kurang pedas nampati kita, megiken pertotonta, tapi kita la siukuri uga kita ndalanken sura-sura Tuhan nandangi kita. Em si penting iakap kami. Em si penting. Bangsa Israel paksa si e tersungkun-sungkun. I ja genduari Tuhan si ngkelini pemimpin-pemimpin bangsana i bas lau lawit nari? I ja kin Tuhan si mereken kesahNa si badia man Musa? Wow, sungkunina. Ia lalap langa ukurina. Enggo kin ia tobat, enggo kin ia jera, enggo kin pelimbaruina kegeluhenna. Jadi, i bas masa-masa enda me paksana dunia Tuhan mau bertobat. Tuhan mau supaya semua dunia ini tunduk kepada Tuhan. Berubahlah, bertobatlah. Pelimbarui kegeluhen, tinggalkan yang jahat. Tinggalkan keinginan daging, lawan hawa nafsu, keinginan daging, karena itu membawa kepada kesesatan. Tapi begiken, dalanken, ikutken penegu-negu Dibata. Dalanken kai sura-sura Kesah Si Badia i bas dirinta. Jadi, arah penegu-negu Tuhan, endam si nisehken Nabi Jesaya man bangsa Israel. Ingat, penegu-negu Tuhan e lah ingat. Enggo nge kudalanken kai sura-sura Tuhan nandangi diringku? Adi Tuhan e labo ndauh i bas kita nari. Kita nge enda megati ndauh i bas Ia nari. Amin. Ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ni Surga. KataNdu enggo begiken kami, maka Kam Dibata labo pernah nadingken kami, tetap iteguhndu kami, bujur Tuhan i bas persingetNdu. E maka, pepanken kataNdu e man kami, Tuhan, gelah ngasup kami ngidah penegu-neguNdu, ndalanken penegu-neguNdu, sura-suraNdu, gelahna kami juah-juahen. Bereken gegeh kengasupen, gelah ngasup kami nimbak peraten daging kami, sura-sura ukur manusia. Sebab tangkas iturikkenNdu, Tuhan, kalak si ndalanken sura-sura ukur manusia labo dat bagin i bas Kinirajan Surga. E maka Tuhan, pengasupken kami, pelimbarui kegeluhen kami, pengasupken Tuhan. Kesah Si Badia si pengasup kami, bengketi kami alu KesahNdu Si Badia. Pepanken kataNdu, Tuhan. I bas Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Dage senina ras turang, ersikap kita kerina bas jabunta, sibengketi me enda lakon persadan si badia i bas nutup pekan doanta. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, mari dage sibengketi lakon persadan si badia i bas nutup pekan doa GBKP. O senina ras turang i bas Tuhanta Yesus Kristus, genduari sibengketi me lakon persadan si badia kenca kita sada minggu ngikuti pekan doa GBKP. Arah lakon enda ate Tuhan reh ku tengah-tengahta, gelah erteguhna persadanta ras Tuhan, janah reh teridahna persadanta ras kerina kalak si tek man Tuhan Jesus. Bagi Yesus ertoto kerna kita nina, "O Bapa, ertoto Aku man baNdu, gelah ersada min ia kerina. Ersadalah min ia ras kita, bagi Kam ersada ras Aku, janah Aku ersada ras Kam. Ersada min ia, gelah tek doni enda maka Kam me si nuruh Aku." Enda me kata Tuhan kerna lakon enda. Tapi gelah lit gunana, gelah arah lakon enda pe kita ndatken perkuah ate Dibata, sieteh nge maka kita labo metunggung ikut i bas lakon enda, e maka ngaku me kita lebe, si pemena, kurang tutus ertoto ku rumah pertoton i bas wari Minggu. Kurang waktunta erbahan pertoton ras keluarganta. Kurang kesempatenta notoken perbeben temanta, perbeben kalak si deban. Kurang tutus notoken gerejanta, notoken dahin pebelangken Berita Si Meriah. Kurang tek maka lit ulih pertotonta. Ngaku me kita maka kerina si tersinget enda e me erkiteken dosanta. Ngaku me kita maka asa ngasupta alu penaruhken ras pengiahken Kesah Si Badia, ateta perobahi perukuren ras peraten, ngikutken Tuhan Jesus Kristus. I bas ketutusen ateta ertoto man Dibata, kasa kalak si bage ukurna ialoken Tuhan Jesus i bas lakon persadan si badia enda. Dage, kalak si kurang tutus ertoto, la mehuli lagu langkahna, janah ipemersikna ukurna, la arus iatanken i bas lakon persadan si badia enda. La banci kam minem tare calung Tuhan, jenari minem ka tare calung setan. La banci kam man i bas meja Tuhan, jenari man ka kam i bas meja setan-setan. Tapi la isehken kata enda man bandu, maka mbiar kam ndahi lakon enda. Labo idilo Tuhan Jesus kalak si serta, tapi kalak perdosa idilona, kalak si ngakuken kesalahen ras perlatunggungenna, si erkadiola ras jera atena, kalak si medersa ukurna, si latih dingen beraten, erkiteken dosa-dosana, ia me kap idilo Tuhan. Tedislah kita janah aloi penungkunen enda. Si pemena, tuhu ceda kal atendu kerna dosandu? Si peduaken, erpadan kam maka atendu tutus ertoto man Dibata, erpalasken kiniteken man Tuhan Jesus Kristus. Si peteluken, erpadan kam nggit engkelengi Dibata, teman manusia ras kerina tinepa Dibata i bas doni enda. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Sidahi genduari Tuhan Dibata alu pertoton, sekalak-sekalak nina i bas ukurna, "O Tuhan, kulebuh Kam i bas kelbung kesusahen si mbages nari. Dengkehken pender kuhku, o Tuhan, begiken sorangku mindo penampat. Adi atendu ertaktak kerna dosa kami, ise kin banci pulah i bas ukumenndu nari? Tapi i bas Kam lit pengalemi dosa, gelah kami malang man bandu." Amin. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i duri singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda, janah erpalasken kata Dibata ngataken man bandu, "Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salahndu pe enggo Kusasapken desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu," bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Kundul kam. Mari sipuji Tuhan ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 176, siendeken ayat si pemena saja. kataku belasken seman bandu Tuhanku. Ajar aku la ngaloken si mehuli akapndu. Pertotonku bagi Yesus, sanga bas kiniseranNa. Labo peratenku Bapa, peratenNdu jadilah. Marilah, sebab enggo sikap kerina. Adi Tuhanta Yesus Kristus, berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa, nina, "Buatken. Lakenndu kempak perpulungen Tuhan. Buatken, panken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung, jenari nina, "Buat. Lakenndu kempak perpulungen Tuhan. Buatken, inemken kerinana taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam lako peringet-ingeten nandangi Aku." Sikataken bujur man Tuhan, i bas enggo ipadanken Tuhan kita ngikuti lakon persadan si badia i bas ndungi pekan doanta i bas paksa enda. Nina Tuhan, "Malem kal ate kalak si nggeluh la erpandangen, si ngikutken undang-undang Tuhan. Malem kal ate kalak si ngikutken perentah-perentahNa, si ndarami Dibata alu bulat ukur, Malem kal ate kalak si erdalan i bas dalan Tuhan, si la pernah erbahan kesalahen. Amin. Mulih kam ku inganndu. Sikataken bujur man Dibata, i bas minggu enda enggo ielaken man banta lakon persadan si badia. E maka seh me paksana siendesken persembahen pengataken bujurta, persembahen kebaktin minggu, bage pe persembahen lakon persadan si badia bagi semalna. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen, si tersurat i bas Masmur 50 ayat 23, nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung sisehken persembahenta, ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 333, siendeken kari ayat 1, bage pe ayat si pepituken. Tuhan e tuhu melias perkuah, Ia erbanca kita mejuah-juah. Ia me si erbanca ukur meriah, Yesus e si njadiken kita erbuah. DameNa ijujurkenNa man banta, malem kal ateta jine ibanNa. Simpar kal pasu-pasu bereNa banta, Tuhan e ulu kerina si erguna. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, mari ras kita ertoto kerna persembahen bage pe pertoton syafatta. Ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu Dibata, Bapa kami si ni Surga. Kam Dibata si tetap negu-negu perdalinen kegeluhen gerejaNdu, kegeluhen kami anak-anakNdu i bas doni enda. Iendesken kami persembahen pengataken bujur kami, Tuhan. Aloken Kam, ngaku kami, ngejap kami, maka Tuhan me si masu-masu kegeluhen kami anak-anakNdu, si ncukupi keperlun geluh kami bas doni enda, bage pe si tetap negu-negu kami. Aloken Kam persembahen kami, Tuhan. Ertoto pe kami, Tuhan, dingen ngataken bujur man baNdu, i bas enggo dungna kami ngelakoken pekan doa, bage pe i bas kami enggo ngaloken lakon persadan si badia. Bujur, Tuhan, Kam Dibata mpersingeti kami, maka labo pernah tadingkenNdu kami anak-anakNdu melumang, iteguNdu kami tetap arah Kesah Si Badia. Bujur, Tuhan, tegu-tegu dage kami bas kami ndalani kegeluhen enda gelah ola kami papak, gelah ola kami guling, gelah ola kami celus. Erkiteken penegu-negu Tuhan, pengasupken kami, Tuhan, ngikutken penegu-neguNdu e. Bapa si mekejan Surga, Kam si meteh kerna kecibal ngawan-ngawan ni perpulungenNdu i bas paksa enda, khususna i GBKP Runggun kilometer 4 enda. Ertoto kami, Tuhan, kerna senina turang kami si i bas keadaan kurang sehat, terkhusus kerna pemulihen kesehatan kemahen Tuhan, pendeta kami N. Keliat. Tambah warina tambah-tambahlah kesehatan kemahenNdu, semangatna, erkiteken kuasa Kesah Si Badia, pemasu-masu Tuhan, angkatken pepalem pinakit kekelengen kami enda, bage pe Nora ras keluarga si ngarak-ngarak. Bereken Tuhan kesehatan, kesabaren. Radu keras ngawan ni perpulungen Tuhan si deban, la ieteh kami, tah lit denga si sakit. Totoken kami, pepalem Tuhan. Radu keras pasien-pasien rumah sakit kerinana. Raduken pasien-pasien erkiteken virus corona i babo doni enda, totoken kami, pepalem Tuhan, pepalem gelah meriah dingen malem atena. Ertoto pe kami kerna anak-anakNdu. Tuhan si meteh kerna kecibal geluhna, tah lit kiniseranna, kecedan ate ras si debanna. Bereken gagah kengasupen Tuhan, keriahen pengarapen si paguh, Kesah Si Badia si ngkuasai kerina ngawan ni perpulungenNdu, sehat-sehat juah-juahen ia. Bage pe kerina serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken ras emeritus kami, bage pe pengurus PJJ sektor, bage pe pengurus kategorial, gelah tuhu-tuhu kami tetap semangat, sepengodak, sepengole, i bas paksa-paksa enda pe kami tetap ipakeken Tuhan, ipengasup Tuhan, ngelai Tuhan, i bas dahin-dahin gereja Tuhan. Ertoto kami, Tuhan, maka virus corona enda pedas min erkedungen. Bereken Tuhan pemeteh gelah idatken manusia si seh paksa enda erusaha guna ndatken kai kin vaksinna, kai kin tambarna. Mekuah atendu Tuhan, la erngadi-ngadi kami ertoto kerna si e. Bage pe ertoto kami kerna pemimpin-pemimpin kami, subuk tingkat pusat seh ku daerah-daerah. Tuhan si mereken kesehaten man pemimpin-pemimpin enda, si ngaturken rakyat si rulo, sehat-sehat juah-juahen ia, Tuhan si mereken kepentaren. Maka i bas paksa-paksa enda, tuhu-tuhu banci itegu-teguna rakyat si rulo. Kami pe rakyat si rulo enda tuhu-tuhu banci patuh. Gelah tuhu-tuhu senang me iakap pemimpin kami ngaturkenca dingen kejuah-juahen jadi sikerajangen bangsa ras negara kami. Bage pe pemimpin-pemimpin i babo doni enda, anak-anakndu si lit i bas doni enda, gelah tuhu-tuhu patuh man Tuhan, megiken penegu-negu Tuhan, dalanken penegu-negu Tuhan. Bapa si erkemajahen Surga, ertoto kami nandangi anak-anakndu si berulang tahun i bas minggu-minggu enda. Tambah umurna, tambah kesehatenna, tambah kejuah-juahen ku bas kegeluhenna, tambah kinitekenna pe. Ertoto kami kerna anak-anak kami pe, i bas paksa-paksa enda si kitik denga, sehat-sehat ia i bas pertumbuhenna. Bage pe anak-anak kami i bas persekolahenna, endesken kami masa depanna man bandu, Tuhan. Tuhan ka pe si ncukupken keperlun-keperlun kerina anak-anak kami enda, bereken rejeki si simpar man kerina orang tua, kesehaten, kejuah-juahen. Dibata Bapa kami si ni Surga, ku Kam kami ernalem, man ngawan ni perpulungenndu, la ieteh kami kerna kecibalna paksa enda. Endesken kami kerina man bandu, Tuhan, jaga kawali, temani, pasu-pasu. Kam dage, Tuhan, si ngkuhi pemindon pertoton si nisehken kami. Aloken, Tuhan, aloken persembahen kami, aloken pertoton kami, sebab reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Asa bancina mari radu ras kita kerina tedis, bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Enggo isehken Tuhan padanNa mereken Kesah Si Badia guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Kesah Si Badia e me Dibata si reh ras ringan i bas kegeluhenndu. Marilah, belasken perpadanenndu man Dibata, nindulah i bas ukurndu sekalak-sekalak. Erpadan aku, o Tuhan, mereken pusuh ukurku jadi ingan Kesah Si Badia, si ngajari ras nampati aku. Erpadan aku, Tuhan, tetap nginget Kam si ngiani diringku arah KesahNdu si Badia. Kam me penampatku, si mpengasup aku ngalaken kerina perbeben geluhku. Amin. Gelah kita tetap i bas perpadanenta man Dibata, mari radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 331, siendeken ayat 1 ras si peteluken. Teguh aku anakNdu, bas perdalan geluhku. Lit aku paksa labo, ambatilah musuhku. Teguh aku i bas perdalanenku. Kam me ngenca kulebuh, cikepNdu tanku nteguh. Sedih paksa sipatku, Tuhan tetap temanku. Lalap malem ateku, Kam ngenca penampatku. Teguh aku i bas perdalanenku. Kam me ngenca kulebuh, cikepNdu tanku. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Siujungi kebaktinta, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Ersemulih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Kai si enggo rencanaken kami kerna kebaktin kami kerina enggo erdalan alu mehuli. Terpuji Kam, Tuhan. Babo sade, tetap Kam si masu-masu kami kerina anak-anakNdu. Terlebih-lebih kemahan Tuhan si enggo nehken kerna kata Tuhan. Sada enda pe Tuhan, Kam dage si masu-masu i bas keluargana pe. Gelah i bas katawari paksa pe tetap ia jadi pelayan Tuhan. Janah kentisik nari, sirang mulih ka kami i bas ingan enda nari, Tuhan ka dage si nemani kami, maka seh kami i rumah dem alu kejuah-juahen. Enda me pertoton kami, Tuhan, isehken kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin.